Oye, me están sentados aquí como si nadie pero lean. Oye, Cuidado. y ustedes no se asustan, ustedes no habían visto esto. Esos tigres se ven, pero rabiosos. Yo lo cojo por aquí, yo lo cojo. ¿Por dónde tú lo vas a coger? Por aquí, mira. Porque tú eres un tigre. Está Ahí te bien. lo amarramos, güey, si quieres. Yo me ¿Cuánto voy. están dando de recompensa por eso? Yo no estoy dando recompensa porque eso no es mío. Yo nada más le estoy diciendo, le estoy avisando. porque Dale, yo mi no voy a- hermano, todo bien. Está bien, yo me voy ahí porque Dale, todo a mí bien, no me van a hermanito. coger. Está bien, está todo. Mi hermano, ¿qué va? Bro, es una caja, mira. Ustedes no sienten que son guapos. Mira, mira.